blaen y Capel Princes Road, sydd mwy na lai reit ar ymyl y Princess Boulevard, un o'r strydoedd mwyaf urddasol yng Ngogledd Lloegr, os o'n i feddwl, yn bendant y mwyaf urddasol sy'n yna yn Lerpwl, yn ardal y Parliament Street. Ac yma, y codwyd y capel yma rhwng 1865 ac 1868, trwy ddyfal barhad yr adeiladwr enwog David Roberts o Hope Street, gŵr o Llanrwst yn wreiddiol, a gyda help i gyfaill o a'i bartnar busnes o Richard Owens y Pensaer, a'r cynlluniau hunan yn cael ei gwneud gyn Fenseirio Lerpwl. Wan adeilad gothig ydi o, mae'r tŵr ei hun yn 200 eillter yn cael ei gyfri am dros 20 mlynedd yr adeilad uchaf un yn Ninas Lerpwl. Mae'r ffenestri hefyd, oedd y capel cyntaf i'r hen gorff defnyddio ffenestri lliw yna fo, ac wrth gwrs mae hynny bellach i gyd wedi cwmpo i mewn. A does gyda ni'n byd law hwn fel symbol o'r hyn a fu yn hanes Cymreictod Lerpwl. Ac wrach bod i werth i mi jyst dangos os wneud y camera bigo y llun yna i fyny. Dyna chi lun o tu mewn y capel fel oedd o pan oedden nhw'n dathlu'r hanner cam lwyddiant ar ddechrau'r ganrif ddwytha. Ac felly wrach i gloi, na i ddarllen fymryn lluau un o disgrifiad o osod y carreg sylfaen yn 1865. Gosodwyd y garreg sylfaen ar Brynhawn Llungwyn 1865 gan Mr David Roberts Hope Street yng ngwyd 3,000 o bobl. Oddi tan y garreg gosodwyd gyda phethau eraill gyffes ffydd y gyfundeb. Traddodwyd y prif anerchiad gan y gweinidog y parch Henry Rhys.